Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi n wass n lḥedd, 12 yunyu 2022, anda ad nuɣal ɣef le classement n la JSK deg umkan wis sin di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, iḍelli imi d-tewwi yiwet tneqqiṭ zdat n Paradou, ulac ar ulac, i tfuk temlilit, d ayen i tt-yessawḍen tesɛa amkan amezwaru, amkan wis sin deffir n CRB, d ayen i tt-yeǧǧan ad turar, akken teẓram, la Ligue des Champions, d ayen yessferḥen aṭas, ama d imyuraren, ama d les responsables, ama d imsebɣiyen, aṭas n yimsebɣiyen i iferḥen s waya. Llan wiyiḍ qejmen, malgré ça, qejmen di le résultat-agi. C'est une performance i texdem la JSK, ur yezmir ara ad tt-yenker yiwen, xaṭer tebda yiwet, la saison akini, tebda di yiwet lḥala ḥercawen s waṭas, imi tbeddel la direction, umbeɛd aṭas iɣeblan i d-yellan, iɣeblan n l'endettement, iɣeblan snat trebbuyaɛ i yetturaren, yiwet tengagé la Coupe de la CAF, tayeḍ di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, recruté-d, xaṭer imi d-iwweḍ Yazid Yarican, irecruté-d kra n yimyuraren, ur qualifien ara la Coupe de la CAF, d ayen i yeǧǧan même tarbaɛt n la JSK ur tɛeṭṭel ara tilimini, xaṭer diɣenni aṭas n yimyuraren i iruḥen, i yuraren ilindi, ruḥen imi tfuk la saison, ur d-kkan ara di la Coupe de la CAF, donc leɛben s wid kan i d-yeggran, s wid i d-recrutin, mazal ur sɛan ara l'expérience, d ayen i yeǧǧan la JSK diɣenni, rnu-as le-Covid, akken teẓram asmi truḥ ar tmurt-nni Eswatini, tuɣal-d tconfini di Lezzayer acḥal n wussan, vraiment, tɛedda i temɛaṣert la JSK aseggas-agi, malgré ça, tessaweḍ akkagi tklasi deg umkan wis sin, c'est une vraie performance, ur yezmir ara yiwen ad tt-yenker, c'est une réalité. Imahat, imahat amer yella une meilleure disposition neɣ les conditions ma llant meilleures, tigi aseggas-agi, tigi ad tili d tarbaɛt ara yawin championnat n tmurt n Lezzayer. C'est possible. D acu kan diɣenni aṭas n lɣelṭat i yellan, aṭas, llan kra les matchs i texṣer, ladɣa dakini deg unnar umenzu n novembre. Annar umenzu n novembre, i ttkritikin aṭas n yimdanen, qqaren acuɣef akkagi i txeddem les matchs nuls, u diɣenni neɣ texṣer akkagi, texṣer kra les matchs, tlata les matchs. Ad nuɣal akkit ɣef wayakini, ad d-nefk le bilan aseggas akini n la JSK, ad d-nawi akkit ayen i nwala nekkni, diɣenni un bilan technique, akken s-qqaren, un bilan technique ara d-ibeggnen amek ar wanda tessaweḍ la JSK, le bilan-ines, uqbel, bien sûr, ad d-nawi diɣenni ɣef wayen i d-itteddun, d acu i d iɣeblan i d-itteddun. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi akkit ayakini, u diɣenni ad tili d tagnit anda tzemrem ad d-tikim, ad tessiwlem s ttawil n Viber ar numru-yaki i tettwalim dakini, 07, akka, voilà, 07 72 13 88 88. Tzemrem ad tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen d acu, ad neqqimet mačči les polémiques, ur nkeččem ara les polémiques, kul yiwen ad t-iɛin Ṛebbi di ccɣel-is, nekkni ad d-nefk kan sur le plan technique d acu i d la JSK, ar wanda tessaweḍ la JSK, d acu i tt-yettrajun ar zdat, axaṭer ad turar tura di la Ligue des Champions africains, u diɣenni ad turar di tilɣuɣa i d-itteddun, bien sûr, tilɣuɣa i d-itteddun, anda imsebɣiyen ḥaren, ḥaren ad d-tawi un titre de champion, acḥal n lesnin akini ur terbiḥ ara la JSK. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi akkit ɣef wayakini, ad d-nawi ɣef le bilan général n la JSK, ad d-nawi la revue de presse, voilà, wa d-neḥku akkit la JSK aseggas akini, quelques éléments de réponse. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nebdut lmezwir, bien sûr, imi terbeḥ la JSK iḍelli, terbeḥ la deuxième place, ur terbiḥ ara lmatch, texdem match nul 0 à 0. D acu terbeḥ amkan wis sin di tilɣuɣa, aṭas i ferḥen, u diɣen i teɣli-d d ass ideg d amulli neɣ l'anniversaire n Ɛmer Swayeḥ, asleɣmay n la JSK, nwala kra n ttṣawer qui font plaisir, lḥaqiqa, anda i t-recmen, i t-sebɣen s lpâtisserie yimyuraren dans une bonne ambiance. D ayen ixuṣṣen la JSK, imi ahat acḥal n lesnin ayakini, l'ambiance-nni bon fond akken qqaren s trumit, c'est-à-dire nnecraḥa gar-asen am atmaten, c'est une ambiance lɛali. Nwala diɣen une vidéo anda Yazid Yarican ɣlin-as-id imeṭṭawen imi yessaweḍ tarbaɛt n la JSK akkagi tessaweḍ ɣer wemkan wis sin di tilɣuɣa, malgré les difficultés, yewwi-tent-id zdat tɣamsa, yewwi-d awal ɣef wayakini. Wazekka, wass n letnayen, di le Releveur, akka i d-tettwalim dakini, yeffeɣ-d le communiqué-yakini, azekka, normalement, Yazid Yarican ad yexdem une conférence de presse di le Releveur, d yiwen usensi i d-yezgan deg ubrid akini Lwad Ɛisi, deg ubrid yettawin ar Taxuxt, d yiwen usensi ameqqran dinna. Donc, yessufeɣ-d la JSK communiqué-yakini, anda d-tenna belli Yazid Yarican ad yexdem une conférence de presse ass n letnayen ɣef ssaɛtin uzal deg usensi-yakini, le Releveur. Voilà, donc, d acu i ara d-yawi, lḥaqiqa, aṭas n leḥwayeǧ yewwi-d yakan fell-asent, u llant leḥwayeǧ i d-yeffɣen ass-akini di tɣamsa, balak ad d-yernu ayen nniḍen, axaṭer yewwi-d awal ussan-agi iɛeddan belli tlata yemyuraren i d wi yemsefham bac ad ten-id-yernu ar terbaɛt n la JSK. Yewwi-d ass-akini di iḍelli d wass-akini, yewwi-d awal ɣef usleɣmay Ɛmer Swayeḥ, ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, yenna-d globalement netta ɣur-s ad iruḥ. D acu, tteffɣen-d akka isallen non confirmés, imahat ad yeqqim, d acu ur yettɣimi ara d asleɣmay, imahat ad yexdem ayen nniḍen, ad yekkonseiller la direction neɣ kac ḥaǧa. Donc, azekka di la conférence de presse di usensi-akini umi qqaren l'hôtel Le Releveur, i d-izgan, nniɣ-awen, deg ubrid akin Taxuxt, dinna ara d-ibin akkit d acu i d-ihegga ad t-id-yini Yazid Yarican, nniɣ-awen, akkagi d-yehder ɣef les recrutements, balak ad d-yehder diɣenni ɣef kra n yimyuraren, imahat ad ruḥen, tura c'est la fin de la saison, llan wid yebɣa ad qqimen, d acu kan, ass-akini, d acu i nwala, nwala i la revue de presse, ma tebɣam ad d-nawi d acu i d-nnan, i d-wwin iɣmisen n wass-akini, compétition, akka d-tettwalim dakini, yenna-d Yarican, pour moi, Swayeḥ est partant, lmeɛna-s asleɣmay n la JSK ad iruḥ, Swayeḥ est libre de tout engagement, axaṭer yestenya kan yiwet la saison, i useggas, yenna-d belli ad yemlil yid-s ass lḥedd-akini, lmeɛna-s ass-akini, meɛna yenna-d nekkini di tama-w icebba-yas-id Rebbi ad iruḥ, il est partant. Donc, akka t-id-wwin dakini weɣmis n compétition i d-yeffɣen ass-akini. Sin ɣer-s yewwi-d diɣenni awal ɣef la JSK ar wanda tetteddu, yenna-d nesɛa de grandes ambitions i la Champions League africaine. Yenna-d pour bac ad nwali ḥaǧa meqqren, yenna-d ad nexdem des recrutements, ad d-yawi imyuraren n lɛali, ɛla ḥsab akka i t-id-twalam dakini. De Le Buteur di tama-s yewwi-d, mbeɛd imi d-yella match nul iḍelli, yenna-d tarbaɛt n Leqbayel atnad ad uɣalen ɣer la Ligue des Champions. Garican, Swayeḥ pourrait ne pas rester. Akka t-id-wwin dakini. Yewwi-d dɣa ɣef waya dima di Le Buteur, yenna-d, arju-d ameqqran, ṣber-iyi ameqqran ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Ṣber ameqqran ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Donc, dakini, akka d-tettwalim, dakini. Donc, Swayeḥ pourrait ne pas rester. Yenna-d, concernant l'avenir du coach, nous allons le rencontrer ce dimanche pour en parler, mais tout porte à croire qu'il ne va pas rester. Voilà d acu i d-yeffɣen di la revue de presse ass-akini, ɣef la réaction n Yazid Yarican, imi i tewweḍ akkagi tura la JSK ad ikki di la Ligue des Champions. Donc, uqbel ad nebdu le bilan, ad nsel i Meqqran i ɣ-d-isawalen di les États-Unis, ad s-id-nsel i Meqqran ad d-yini awal-is ɣef wayen i d-yeḍran iḍelli. Azul a Meqqran, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, semmeḥ-iyi kan dqiqa kan, dqiqa kan. Oui. Dqiqa, dqiqa, nekkni ur nezmir ara ad nerju dqiqa, dqiqa, kečč. Ur nezmir ara, c'est une émission. Tettagiḍ iman-ik ad tessiwleḍ. Voilà. Eh oui, on ne peut pas. C'est une émission, elle marche, ileḥḥu, ur tezmir ara ad tsuqem. Ma ulac, nɛedda le sujet nniḍen, ma tɛeṭṭleḍ, ad nɛedda. Oui. Aha kan, nniɣ-ak a Dda Muḥend. Oui. Nniɣ-ak a Dda Muḥend, ɛni iḍelli dayen kksen-aɣ-d ugur. Xas akken i nḥerḥer, am inu-yi tasawut. Wallah, amek? Ah, ma nniɣ-ak, iḍelli, j'étais au boulot, j'ai vécu le match, yiwen n stress weḥd-s. Akken akk i ɣ-teḍra, bien sûr, c'est normal. Eh, tura ma yiwen, ma yettnezzi ala deg axeddam, qqameɣ kan akka ad d-akureɣ quelques actions. D tikurḍa. Oui, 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 fehmeɣ-k, ih. Ih, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Yecba-d Rebbi tleḥḥuḍ. L'objectif. Nniɣ-ak l'objectif a été atteint. Oui. Alhamdulillah. Oui. Akka. Oui. Tura, espérons, espérons, voilà, les erreurs-agi akk d-yeḍran aseggas-agi ur ttɛawadent ara. Il faut qu'on apprend de nos erreurs. Oui. Il faut avoir un plan d'action à l'avenir, voilà, il faut la stabilité, l'effectif. On aimerait bien la stabilité de l'entraîneur. Absolument. Donc, espérons l'intersaison, a Dda Muḥend. Oui. Ad d-awin un entraîneur daxel l'intersaison, parce que tura la période-agi, elle est cruciale. Oui. D netta ara ixedmen la préparation n l'intersaison. Oui. Donc, ilaq l'entraîneur ad yeqqim à long terme. Au moins une saison. Ma tekfa la saison. Eh, d ṣṣeḥ. Oui, absolument. Axaṭer neɛya di le changement-agi, di l'instabilité-agi technique. Oui, oui. Nous sommes devenus, c'est rare, tu vois, la JSK. Oui. Ça fait longtemps, hein, c'est rare, tu vois, la JSK. Un entraîneur au moins 2 ans. Absolument. Au moins. D ṣṣeḥ. Oui. Eh ben, tanemmirt a Meqqran. Donc, espérons. Merci. Donc, espérons la stabilité, espérons, il y a un plan d'action, la stabilité de l'effectif, la stabilité de staff technique. Oui. Espérons, voilà. Espérons la saison se démarrer dans le calme. Absolument. Nǧawni a Dda Muḥend. Oui, oui, oui. Eh ben, tanemmirt-ik a Meqqran. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Akka, bonne soirée dinna ɣer-wen. Aya, bonne soirée. Aya, beslama. Allez. Aya, merci, merci Meqqran i d-issawlen, le premier i d-issawlen akkagi bac ad d-yini ṛṛay-is ɣef wayen i d-itteddun. Tura ma nuɣal-d ɣer le bilan. Le bilan, d acu i texdem la JSK? Le bilan-ines aseggas-akini par les chiffres, ad d-nawi les chiffres. Sdukleɣ-awen-id akka quelques éléments chiffrés ɣef l'activité n la JSK aseggas-akini, ad t-id-twalim akka dakini, ur t-nara umenzu n novembre, bilan de la saison 2021-2022. Donc, teklasi la JSK deg umkan wis sin s 61 tnuqiḍin, tessaweḍ l'attaque-ines ur teǧhid ara mliḥ, deg umkan wis setta s 40 les buts i d-tewwi, nettat akked Celɣum Lɛid akked Larebɛa. Kif kif les attaques-nsent, 40 les buts. Deffir, bien sûr, la JS Saoura, c'est la meilleure attaque. 59 les buts i d-tewwi la JS Saoura. CRB, 54 les buts. CSC diɣenni, 54, ma ur ɣliṭeɣ ara, neɣ icebba-d Rebbi ɣelṭeɣ dakini, ad d-uɣaleɣ ɣur-sent. L'USMA, 54, icebba-d Rebbi ɣelṭeɣ i tikini, ad d-uɣaleɣ ɣur-sent akka ciṭuḥ. La deuxième défense, la JSK, s 20 n yiswiyen i s-d-wwin, deffir l'USMA, l'USMA i d la meilleure défense. Donc, voilà, ma tebɣam ad d-ɛiwdeɣ, ad d-nwali, amek i s-qqaren, les classements akini i d-wwiɣ. Donc, yella wi yesyan ad d-issiwlen. Donc, voilà, et les attaques, bien sûr, akka tettwalim dakini, la JSK tesɛa 40 n yiswiyen i d-tewwi, 40 n yiswiyen, 20 n yiswiyen i s-d-wwin. Donc, une différence de but de 20 buts. Lweqt ideg l'USMA tewwi-d 44, CS Constantine 46, le Paradou 43, CRB 54, u la JS Saoura 59 les buts i d-tewwi la défense-nsen. Donc, la JSK attan deg umkan wis setta. Donc, d waki i d le bilan i d-uqmeɣ, ɣelṭeɣ cwiya dihina, umbeɛd ad ten-rectifier, bien sûr. Voilà, donc, umbeɛd, imi ara nexẓer, donc, la défense, amek i s-qqaren, la meilleure attaque, la JS Saoura. Akka wen-id-nniɣ, la JS Saoura s 59 yiswiyen, CRB 54, CSC 46, l'USMA 44, Paradou 43, umbeɛd ara d-taweḍ JSK, nettat akked Celɣum Lɛid, akked Larebɛa s 40 yiswiyen. Voilà d acu i d le bilan i d-yeffɣen akkagi. Ma la défense, les défenses n diri, ma nezmer ad d-nini akka, tid, les défenses ur yuqimen ara, ur yeǧhiden ara, bien sûr, akka d-tettwalim dakini, d Relizane, wwin-as-id 87 yiswiyen, sin ɣer-s d Lwidad n Tlemsan, donc skecmen-as les buts 72, sin ɣer-s d Nnad 61, sin ɣer-s l'Olympique Lemdeyya 53. D tikini d'ailleurs ara iṣubben ɣer weḥric n la Ligue 2, umbeɛd sin ɣer-s tella Larebɛa s 45 n tneqqiḍin akked Celɣum Lɛid 41 yiswiyen, 45, 41 yiswiyen. Surfet-iyi, tiswiɛin ttmélangiɣ gar yiswiyen akked tneqqiḍin, axaṭer acḥal ayagi nettazzal ɣef tneqqiḍt, armi ɣ-ɛerqen iberdan n tneqqiḍin. Donc, voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef wayakini. Tura, puisque ad nsel iḍelli tessawel-d Tilelli imi nfuk l'émission. Donc, ad s-id-nsel i Tilelli i d-tenna, enregistriɣ-tt-id, ad s-id-teslem. Ɛeslama. Amek i tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah. Amek kan ad d-iniɣ, atan la JSK tewwi-d tineqqiṭ i tt-ixuṣṣen. Acḥal-agi tewwiḍ lqiṭ-agi, Dda Muḥ, ass-agi, ncallah, atan newwi-tt-id. Amek nruḥ ɣer la Ligue des Champions. Tura d acu ara d-nini a Dda Muḥ, ad s-nini mebruk ɛlikum. Lameɛna, tura d acu ara xedmen la direction-agi tajdidt, ilaq ad xedmen l'équipe, ad tṛufusi l'équipe. Oui. Iqabel, ncallah. L'entraîneur ameqqran, yeswar lɛali, mačči ur lɛeb ara deg lqern-nni, waɛrab n ddawra-nni tanawiya-nni, ɛyiɣ deg-sen, dayen. Tura neḥwaǧ ad d-nawi aqbuc a Dda Muḥ, mačči lɛeb. Ncedha aqbuc n tura ad t-nwali. Nḍub nful. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D lawan tura, nnan-as-nini, la direction-agi ad texdem tamezwarut-is, bɣan ad d-xedmen l'équipe tameqqrant, ilaq ad tṛufusi s les joueurs lɛali. Oui. Iqwan, iqwan, yesɛan la forme lɛali, iqwan. Oui. Mačči d menwala kan ad yeṭṭef amayyut n JSK ad ilɛeb la Ligue des Champions. Iwɛer bac ad tleɛb la Ligue des Champions, mačči d l'équipe tamecṭuḥt. Ala Lahli, d Zamalek, d Lwidad, d Rraja, tigi akk weɛrent a Dda Muḥ, qwant, d tisrant. L'Espérance de Tunis. L'Espérance, tigad n Tunes, tigad n TP Mazembe. Aṭas, aṭas i yeqwan. Aṭas n les Africains, tigad des Africains qwant. Wiyaḍ l'Afrique, aṭas. Ilaq les joueurs yeqwan, ilaq les joueurs yesɛan expérience akka di l'Afrique. D ṣṣeḥ. Ad renforcer la défense yeqwan, talemmast lɛali, taneḍḍact lɛali. Ncallah ad d-nawi, akken qqaren, ad nruḥ les poules qabel. Oui. Ncallah, imaziɣen ara ur d-nettawi ara la coupe. D acu ara ixaṣṣen a Dda Muḥ? Ilaq kan ad renforcer l'équipe, l'entraîneur Jalal yessin amek ara yesseddu l'équipe. Ncallah ad naweḍ ar merɣub-nneɣ, ncallah. La première Champions League. Ncallah. D acu i tettwaliḍ l'entraîneur Swayeḥ, ad yeqqim neɣ ilaq ad iruḥ? Ah, ad iruḥ a Dda Muḥ, ad iruḥ, xaṭi. Wallah. Ah, wa, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Yexḍa i JSK, mačči joueur-is. Ur tezmir ara i temlilit. Ah, ur tezmir ara a Dda Muḥ, jamais, jamais. Oui. Nekk ṛṛay-iw ad iruḥ kan axir. Axaṭer mačči ad yeqqim arma d les débuts, ad yebdu, ad yexdem akka, ad yexdem akka, neɣ ad iruḥ, après ad terwi akk l'équipe, xaṭi, xaṭi. Ad iruḥ, ad d-awin l'entraîneur yesɛan lsas, ad yefru l'équipe iqabel. Anwa i tettwaliḍ akka d l'entraîneur ad t-id-awin? Ur ɛad Muḥ ad ttwaliɣ, llan ad d-nawi si l'Europe, ma llan wigi i ilaqen. Oui. Wala ma yella akka d-nernu si tmurt-nneɣ, wayeḍ akka Muṣafa, Ibrahim Ait Judi, nniɣ-d Ait Abdelhamid Kidaf akka ad yexdem axeṣṣar di l'Afrique, ad ixeddem. D ṣṣeḥ. Nesɛa les entraîneurs, meɛna mačči ma nufa akka aberrani ad d-nernu ɣur-s wagi n tarwa n JSK, maɛlic. Akken nexdem zik-nni, nexdem Sivotko. Oui, oui. Nexdem Djamboujat, nexdem niwed, nexdem équipe tameqqrant. Akken ara nexdem. D ṣṣeḥ, pourquoi pas. Ama wat tamurt n si Ǧamar, aṭas-i. Ma tamurt n si Ḥasan Deskari, taqabel. D acu ara d-iniɣ a Dda Muḥ? Mais quand même, ils sont en deuxième position, c'est quand même une performance. Non, wallah, Dda Muḥ, ma la tactique, les joueurs, les joueurs, les joueurs, les joueurs, les joueurs, les joueurs, stratégie weḥd-s. Oui, oui, oui. Weḥd-s, Eh ben. Axaṭer netta irewwi-tt, l'équipe irewwi-tt, mačči akk akken i ilaq ad yexdem. Wala mačči akk akken i ilaq ad yessekcem, neɣ ad yesselɛeb, neɣ ad yessufeɣ, yessufeɣ, mačči akk akken i ilaq. Yettbeddil mkul match. Yettbeddil, yettbeddil, netta yexdem, ad yexdem yiwet l'équipe, ad yettɛawad ad yettbeddil. Iwacu kul saɛa ad d-yessekcem wawal-a? Wala acu akken i ilaq, la stabilité akken-nni. Oui, d ṣṣeḥ. Ewa, mačči ilaq ara JSK, c'est impossible. JSK ilaq-as l'entraîneur ameqqran yessnen d acu d lfutbol. Mačči d menwala kan ad d-taf JSK. Ncallah ad d-afen akka yiwen ara yesselken taswiɛt. Ncallah ad d-naf win d-, ncallah, pourquoi pas ad d-nawi arraw n tmurt akken qqaren, tlata n warraw n JSK, llan wid ara d-iɛiwnen. Iwa nxeddem, nxeddem, nxeddem l'équipe, qbel, ncallah, ad nawi la Ligue des Champions. Ncallah. Iwa kan asirem-nneɣ. Ur d-nettuɣal ara mi mzir ara Dda Muḥ, ur d-nettuɣal kan ar deffir. Naqal xedmeɣ ar zdat. Ncallah. Ur d-nettuɣal ara ɣur-sen, ilaq dayen. Ma yebɣa Rebbi, voilà. Ncallah, ilaq si tura nebdu l'équipe, ad nexdem si tura, ad nexdem, ad d-nadi l'entraîneur lɛali, ad nijbur lɛali si tura. Mačči ad qqimen am la dernière minute, après ad ttawin, ad ttarran, ad ssufɣen, ad ttxedmen. Donc, jamais, voilà, c'est dans l'équipe si tura. D ṣṣeḥ, d ayen lɛali. Tagi d ṛṛay-nneɣ, wagi d ṛṛay-nneɣ, ncallah ad k-iwefeq Rebbi. Ad ɣ-d-xedmen l'équipe yeqwan, ad d-tuɣal JSK-nni d yid-s. Axaṭer aṭas ayagi a Dda Muḥ neffud les titres. Nennum, nennum a Dda Muḥ, ilaq ara neqqim akk ur nettawi wala. Nenna d lemtel ad nuɣal nekkni d lqaɛa. Ouais. Ilaq, ilaq ad d-uɣalen am zik-is, ncallah ad d-uɣalen am zik-is. D ayen kan d ṛṛay-iw a Dda Muḥ, d ayen ad d-iniɣ. Tanemmirt-im a Tildi. Nniɣ-d, nniɣ-d, ruḥ u xlaṣ. Ṛṛay-iw yiwen, ur t-ttɛeddileɣ ara. Tanemmirt-im a Tildi. Saḥit a Dda Muḥ, akken. Jmaɛin. Ncallah. Saḥit a Dda Muḥ. Saḥit i nnuba-agi. Tanemmirt i Tilli, donc, i d-yewwin awal-is, tenna-d surtout nettat, Ɛmer Ṣwayeḥ, tenna-d ur iwulem ara i la JSK, ilaq ad iruḥ, l'essentiel, tenna-d diɣen ilaq un bon recrutement i la JSK, ma tebɣa, ma tebɣa la direction akini Yazid Yarican, ma tebɣa vraiment la JSK ad d-tawi les titres, ilaq ad d-ixdem un bon recrutement, ad d-ixeyyer imyuraren ilaqen i la JSK pour jouer les titres. Mulac, mulac, c'est pas ça. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-agi. Bien sûr, ad d-nettuɣalet akka di tikkelt ar tayeḍ, ad nwali les recrutements, azekka ad nẓer d acu ara d-iffɣen di la conférence de presse, donc, la conférence de presse akini ara d-yilin di le Relais Vert, syin balak ad rzuɣ dinna, wissen, c'est pas sûr, xaṭer ttḥadareɣ iman-iw tineggura-yakini. Donc, ur nettizmir ara, temɣer-nneɣ, nettḥadar iman-nneɣ, azɣal, cceddat akk ur sent-nezmir ara. Donc, voilà, ass-akini turar terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer akk d l'Iran, zgelli ǧǧiɣ-tent sin, yiwen yiswi ɣer yiwen, tura akkagi iban-d belli terbeḥ-d di Dduḥa i yurarent di Lqaṭar, di Lqaṭar, dinna i yudef Belmadi, yetturar deg zik déjà comme entraîneur dinna, uqbel ad yeṭṭef tarbaɛt taɣelnawt. Terbeḥ, donc c'est un match amical, terbeḥ terbaɛt taɣelnawt sin yiswiyen ɣer yiwen zdat terbaɛt n l'Iran. Donc, iswiyen yewwi-ten-id Riyad Ben Ɛeyyad di dqiqa tis 43. Sin ɣer-s Muḥemmed Lamin Ɛemmura di dqiqa tis 82 i d-yewwi iswi wis sin, ma d amyurar n l'Iran, qqaren-as Ali Riza Jahan Bakhsh, yewwi-d netta iswi i d-égalizin, iqqar tégalizi-d tmurt n l'Iran, terbaɛt tmurt n l'Iran tégalizi-d la deuxième mi-temps. Taggara, tarbaɛt taɣelnawt, donc, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, akkagi, tarbaɛt n Lezzayer, gmi i texṣer zdat Lkamerun, turar tlata temliliyin, nettat d l'Ouganda, d la Tanzanie, terbeḥ-itent sin yiswiyen ɣer ulac i kul yiwet, c'est compétition officielle, la CAN. Ma sakini, c'est un match amical, terbeḥ, donc, tlata temliliyin i terbeḥ akkagi. D acu kan, lɛib cwiya di terbaɛt taɣelnawt, ticki d-yewweḍ anda ilaq ad tkalifyi, malheureusement, aseggas-akini, akken teẓram di la CAN, tilimini di le premier tour, texṣer snat temliliyin, yiwet texdem match nul, lweqt anda ilaq ad terbeḥ dinna ur terbiḥ ara, xas terbeḥ uqbel une série n 33 n temliliyin, terbeḥ-itent, taggara mi tewweḍ anda ilaq ad terbeḥ bac ad d-tawi imahat, malheureusement ur terbiḥ ara. Umbeɛd diɣenni ur terbiḥ ara dinna. U diɣenni le match de barrage-nni contre le Cameroun i d-yessekren lmacakil d imeqqranen, winna diɣenni texṣer-it, malheureusement ur tettruḥ ara terbaɛt n tmurt n Lezzayer, ur tettruḥ ara ɣer la Coupe du Monde. Donc il faut, ilaq i teswiɛin-nni ilaqen ara terbeḥ mliḥ, xas les matchs amicaux neɣ ayen ad ten-texṣer, ulac fell-as, mais les matchs déterminants ilaq d widak ara terbeḥ. D aya d'ailleurs les critiques i yeɣlin ɣef Ǧamal Belmadi, ɣef waya nnan-as yeswiɛt i ilaq ad yerbeḥ, ur yerbiḥ ara. Donc nnan-ak ixuṣ la tactique, la technique, kul yiwen amek ihedder, aṭas les plateaux n télévision anda t-kritikin, ur s-yeɛǧib ara, bien sûr, acḥal d abrid yettarra-d s wawal cwiya, cwiya ur yettemsefham ara d les journalistes, mais c'est une réalité, ur yezmir ara yiwen ad as-yenker. Tura yesseyya ad aɣ-id-yessiwel Mumuḥ. Ur ẓriɣ ara ayen i tgezmeḍ a Mumuḥ, tessawleḍ-d, xedmeɣ-ak d'accord, mais teǧǧiḍ ad kemmleɣ, mbeɛd ad d-thedreḍ. Ur k-gzimeɣ ara. Tessawleḍ-d, donc j'ai raccroché akken qqaren, d kečč i raccroché, kečč i raccroché, nekkini ṭṭfeɣ-k-id, tkupiḍ d keččini. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ass-akini ɣef la JSK. A Mumuḥ, ma yella ad d-tessiwleḍ, c'est le moment ad d-tessiwleḍ, ma yella iɛedda, walaɣ diɣen wayeḍ di Buɛebbac neɣ anwa yesseyya ad d-yessiwel, taggara ur d-iɛawed ara. Donc d acu awen-iniɣ akka. Ad d-iniɣ akkit wid i d-ikkan deg winnat, di le Top Chat, awen-iniɣ lɛeslama-nwen akken ma tellam, Ɛmer Salem, yenwulef acḥal ay ur d-tbaneḍ ara Ɛmer, ayen akka, Remḍan Sennani, Ḥsen Seɛduni, lɛeslama-nwen merra, Rfad Belqasem, nwulef-iken, ttekkim-d di le Top Chat, teqqarem-d ṛṛay-nwen, bien sûr, Ḥemza Blanco, ttwaliɣ dihina Ḥsen Seɛduni, yenna-d: les conseillers ne sont pas les payeurs de pardon à ceux qui ont insulté le président Yarichène. D awal lɛali, a Mass Ḥsen. Winnat, ur ẓriɣ wihna, tifinaɣ, acḥal ayagi ttuɣ amek i ttarun tifinaɣ. Donc, yenna-d yella Ǧamal Mennad, maca ur cukkeɣ ara ad yeqbel ad d-yas ar la JSK. Voilà. Xaṭer llan wid i d-yennan, imahat Ǧamal Mennad yezmer ad d-iruḥ ad yenṭrini la JSK. Swayeḥ, yenna-d Ḥemza Blanco, ur yesɛi ara l'envergure n la JSK. Yenna-d l'entraîneur ilaqen imahat Dumas akked Raḥu, yenna-d bonne chance Yarichène. Voilà, yenna-d zgelli, yekteb-aɣ-d hina, anwa wihna, d Ɛli, i d-icba Rebbi, yenna-d ur nsell ara akken iwata, zgelli mi d-thedder Tilelli, Allah ɣaleb, c'est l'enregistrement, parce que mi d-tessawel iḍelli, imi fukeɣ l'émission, donc l'enregistrement, amek i tt-enregistriɣ, ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-is, surfeɣ. C'est pour ça, qqareɣ-awen mi ara d-tessiwlem s Viber, yesseffeɣ-d ṣṣut akken iwata, kuni awen-id-sellen, akka i d-tsellem nekki. Donc, ur ẓriɣ ara, Remḍan, yenna-d, Remḍan Sennani, yenna-d: espérons qu'il va parler de l'histoire de l'audit, c'est le moment propice. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, llant kra tlufa, ilaq imahat ad tent-id-yefru, imahat ad d-hedren fell-asent, Parce que quand même, yella le centre de formation, est-ce que ad yettwaxdem neɣ xaṭi? Le siège n la JSK mazal d le siège d agaraj ideg tettili la JSK, zemren ad krun un bon siège. C'est pas nécessairement ad tesɛuḍ un siège. Idrimen ttxelliṣen les joueurs d imeqqranen, zemren ad krun un bon siège, akka ara d-isbeggnen la JSK, u diɣenni ad bnun un siège, pourquoi pas. Donc, llant temsal akini, llant leḥwayeǧ, diɣenni, il faut trouver des idées de financement, l'autofinancement, voilà. La direction taqdimt ɣef uqerruy-is Crif Mellal, ayen i iɛeǧben les supporters, c'est qu'il yesɛu des idées i d-yettak, yettak des idées, mais malheureusement ur tent-yexdim ara, wid nsa centre de formation, hder, hder, mbeɛd ulac le siège, zeɛma ad ssalin un centre commercial taggara, ulac. Tella uniquement tinna n Uzzu, mais tinna Uzzu tban belli c'est une société, mačči n la JSK. Lweqt ideg nenwa n la JSK, nenwa c'est une marque n la JSK, u diɣenni d la JSK ara ixeddmen leḥwayeǧ-nni. Taggara, iban-d d ayen nniḍen. Donc, les idées d lɛali. Donc, il faut avoir des idées pour l'autofinancement n la JSK. Mačči kan azzel ɣer les sponsors, efk-aɣ-id, awi-d, awi-d da, awi-d da. Umbeɛd wezzeɛ-iten ɣef les joueurs. Yecba-d Rebbi, ilaq ad tbeddel cwiya la méthode, xas yeɛni d aya i iḍerrun akk i trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer. D aya i iḍerrun i trebbuyaɛ merra n tmurt n Lezzayer. Efk-as idrimen, ad d-yawi les joueurs, ad ten-ixelleṣ, umbeɛd xuṣṣen, win ad yeccetki, wakka, wakka. Umbeɛd ttawin-d iɣeblan, llant trebbuyaɛ ur ttxelliṣent ara les joueurs, umbeɛd les joueurs ruḥen ɣer la CRL, akken s-qqaren, donc la commission de règlement des litiges, akken s-qqaren, ad iṭleb ayen lḥeqq-is, tura temsefhameḍ yis, ad s-takeḍ 150 milyun, t'es obligé ad as-ten-tefkeḍ. Yexdem, temsefhameḍ ad txellṣeḍ 150 milyun, ilaq ad s-ten-tefkeḍ. C'est comme ça. Donc, umbeɛd ma ur txellṣeḍ ara, yezmer lḥal ad k-ɛaqben, yeffeɣ-d lexbar, yeɛni yewwi-t-id yiwen uneɣmas yettwassnen, i d-yeqqaren belli la JSK, la FIFA tinterdit-as ad d-recruter, xaṭer tettwala-s deg idrimen. Est-ce que d ṣṣeḥ, est-ce que xaṭi? Azekka, imahat Yazid Yarican ad d-yawi awal ɣef wayakini, u ad d-ijaweb i les supporters n la JSK, xaṭer ma diɣenni ur yessawaḍ ara bac ad d-recruter, amek, est-ce que ad yeqqim s yimyuraren akini, llan wid imahat ad bɣun ad ruḥen, umbeɛd amek ara tqabel terbaɛt? Est-ce que ad tqabel s les joueurs i tesɛa la réserve ad ten-yessali? C'est un problème. Donc, bla ccek ad d-yawi akkit Yazid Yarican, ad d-iǧaweb azekka ineɣmasen ɣef temsal akini. Donc, voilà, c'est vrai, diɣenni, ad d-nini kan la Ligue des Champions, diɣenni, mačči am la Coupe de la CAF, ad teṣɛeb la JSK ma s terbaɛt akini i tesɛa akka, icebba-d Rebbi, ur tettruḥ ara mebɛid. Ilaq ad d-renforcer iman-is, ma ur d-renforcer ara, ma ur tesɛi ara un entraîneur iǧehden, match amezwaru wis sin, ma ad teḥbes. Ur tettruḥ ara mebɛid, bac ad taweḍ ɣer la phase des poules déjà, d lɛali, ma tessaweḍ ɣer la phase des poules comme premier objectif, umbeɛd, ma tessaweḍ tuẓ ar zdat, demi-finale, huitième de finale, quart de finale, et cetera, pourquoi pas? Mais s terbaɛt akini anda yeṣɛeb bac ad terbeḥ deg unnar-is timlilit-ines, icebba-d Rebbi, ad teṣɛeb temsalt la Ligue des Champions. Mačči kan tqualifiyeḍ bac ad tleɛbeḍ la Ligue des Champions, umbeɛd le premier match, ma ad d-tuɣaleḍ dayen tefriḍ, ad txedmeḍ dakini 1-1 neɣ 1-0, umbeɛd ad truḥeḍ ar wanda nniḍen ad d-tawiḍ 3-0 neɣ dayen, téliminiḍ. Donc, ilaq Ilaq un bon recrutement, un bon recrutement, ilaq ad tekkseḍ akk iɣeblan, ma yella t'interdit la FIFA le recrutement, c'est un vrai problème. Ay xaṭer xelleṣ, ad txelleṣ tarbaɛt. Obligé ad txelleṣ labas, ass-a neɣ azekka. Donc, axir xelleṣ-itent i tura uqbel ad d-yaweḍ ar zdat uɣbel. Généralement, amek i xeddmen, d la FAF i d-isekcamen iman-is, d nettat i yettxelliṣen, de toute façon, pour le transfert de devises akkit, d la FAF i d-isekcamen iman-is, tettxelliṣ à la place des clubs algériens, ticki ara sɛun aɣbel am ayakini. Umbeɛd, tarbaɛt ad tser melmi d-tweɛɛa, teskcem-d idrimen s les sponsors neɣ d wayen nniḍen, neɣ les investisseurs, ad uqmen, ad rren ayen d-yettwalas ɣer la FAF. Nnan diɣenni, ad d-nawi awal imahat, dɣa imi walaɣ zgelli la conférence de presse ad tt-xedmen di le Relais Vert. Le Relais Vert yella deg-s imḍebber-ines ameqqran, d usensi akkenni ameqqran, yettwassen, ad yili iɣeḍel-d la JSK idrimen la saison iɛeddan. Donc, ad tuɣal temsalt l'ouverture du capital neɣ l'augmentation du capital, d ass-is ad d-tuɣal. Zzi, zzi, akken qqaren, nḍel fettus yali-d qejjir, c'est comme ça. Donc, axir les actionnaires ad qqimen, ad hedren, ad mɛawanen wway gar-asen, s'il faut ad mɛawanen l'ancienne direction d la nouvelle direction, pourquoi pas, déjà bac ad kksen ayen akkenni, lfiraq-agi i yeḍran gar les supporters, ilaq ad yettwakkes bac ad yettuɣal le public s waṭas. Ma yettuɣal-d le public s waṭas, d la JSK ara irebḥen, ma yella yettaččar le stade. Stade 1er novembre ma yeččur, 700 melyun chaque match. Donc, deg ccher aql-ak d amelyar u 400 melyun ara d-teskecmeḍ. Ad txellṣeḍ kra i la DGS, wiyaḍ ad d-qqimen. Donc, d lɛali amer atmaten merra ad frun akken ad taf iman-is la JSK ar zdat. D acu akka d-nenna, ilaq imḍebbren, les actionnaires, ad qqimen ar ṭṭabla, ad mɛawanen, ad qablen tilufa i d-itteddun. Ay xaṭer ma kul yiwen ad tt-iṭṭef, mbeɛd ad ittixer, mbeɛd ur tettwaliḍ ara. Cwiya, ẓẓay cwiya. Nekkini la teɛǧeb-aɣ, yeɛni, nniɣ-t-id yiwen ubrid, mačči abrid kan i t-id-nniɣ, uqbel ayakini, asmi i yettaxer Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, iɛedda yiwen lweqt nhedder akkagi, mazal-iyi lweqt-nni ttkritikent aṭas ayen, mbeɛd nekkini nniɣ-as, c'est pas normal, c'est pas normal ad iɛeddi un ex-président yeṭṭfen la JSK pendant 25 ans, yuzzel, yeɣleḍ, yexdem, yuqem, aṭas n leḥwayeǧ i yexdem, umbeɛd iẓẓay-as neɣ yuɛer-as bac ad iruḥ ɣer unnar umenzu n novembre ad iwali le match. Umbeɛd, ruḥ a zzman teqqleḍ, ha-t-an diɣenni aselway iɛeddan, Crif Mellal, iruḥ di la JSK, ur umineɣ ara ad twaliḍ yettruḥu-d ar le stade tura. Yettaxer kan dayen, wqeɛ ɛla xir. C'est pas normal. Tura ad iruḥ Yazid Yarican diɣen, wqeɛ ɛla xir, ur yettɛawad ara ad d-yuɣal ar le stade, ad yeqqim, ad iwali le match n JSK. C'est pas normal. Normalement, ad tili, amek i s-qqaren, ad tili un minimum lxawa anda ad sɣiman tegmat, ad sɣiman, xas je suis pas d'accord yid-k, meɛna aql-aɣ nḥemmel akk la même équipe, nḥemmel même club, nettekk akk deg-s, y compris les supporters. Mačči kul yiwen ad yettzeggir, pousse-toi que je m'y mette, umbeɛd xlaṣ. Donc, voilà d acu i f ara d-nettawi peut-être ar zdat, ad nehder ɣef leḥwayeǧ akkenni ar zdat, ur neẓri ara. Sya ar yimir ad d-nettuɣal akka, i tikkelt ar tayeḍ ad d-nsawi ɣef waya. Akka tettwalim ar deffir-i d la tour, i tettwalim le décor akini, la tour d lbaṭima taɣezzfant tamezwarut i d-yulin dakini di temdint n Tizi Uzzu, qqaren-as la tour. Dinna i tella la station de fourgon akked les bus i d-issalayen ɣer le centre-ville. Donc, d tinna i d la tour. Ma d le décor akka i tettwalim ar deffir-i, wakini zik d wakini mi qqaren le rond-point du 20 avril. Umbeɛd tura yuli-d un pont d ameqqran anda ttɛeddayen ɣer la nouvelle ville, wiyaḍ ttɛeddayen s wadda ɣer tama le nord n la wilaya, nord, nord-est n la wilaya n Tizi Uzzu. Donc, dihina, deffir akini, yella, amek i s-qqaren, le rond-point du 20 avril. Ma d wakini, akka tettwalim dakini, tteswira-yakini. Tteswira-yakini d le boulevard-nni i d-innulfan i Krim Belqasem, anda d-isbin ar tama yakin tazelmaḍt, donc, sbiṭar Meḥmudi, donc, i d-yettbinen dakini, donc d Krim Belqasem dakini. Ma d dakini, akka d-tettwalim dakini, takini d l'université Ḥesnawa, tettwalim akka ad d-sɛeddayent les télécabines-nni, les cabines i yettawin lɣaci sufella n lexyuḍ, akka d-tettwalim. Voilà. D aya kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.